Cacing. Bawa Nur Subur. Pakai kakak. Ernisa Jarodi. Aduh, Bang Sudi. Layang-layang putus talinya Perweci. Lagi disayang Mandor Subur ada gantinya. Bang Marta, Bang Sudin, Ernisa. Kalau Ernila layang-layang, aduh Bang Marta, Bang Marta. Layang-layang RWC terbang melayang RWC Ernisa Babang Edi. Kalau Baba Edi jatuh di kongsi Bang Somad. Jatuh di kongsi Abang Somad di kamar wayang Bang Marta. Jarodi RWC. Kalau Bandar Subur siapa bilang aduh RWC sudah. Siapa bilang Jarodi tidak disayang Jarodi. Siapa Bandar Subur. Kalau Jarodi siang dan malam Baba Mandor Subur. Ereki. Siang dan malam Bang Marta. Aduh sayang, aduh terbayang-bayang. Jarodi. Miring pinggang, aduh Jarodi. Jarodi miring pinggang Jarodi sama Bang RWC. Ernisa. Kalau Baba Edi, Baba Edi, Manang Selasir Wenisa, Bang Sobat, Manang Selasir, Abang Marta. Aduh, aduh. Saudara pendengar, selamat malam dan selamat berjumpa bersama grup Seni Lenong Pusaka Asli Bakayon. Langsung di bawah pimpinan bersama Bapak Pauji, putra almarhum Bapak Haji Jaya, dengan alamat tepatnya Kampung Pekayon RT 01 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Untuk malam ini kami akan membuka satu judul cerita sesuai dengan permintaan keluarga besar Bapak Hajat, yaitu Bapak Haji Sukri, dengan judul Sumur Tujuh Pengruwatan. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Udin Buntung, musik Bang Inang, teknik dan montase Bang Baron dan kawan-kawan. Betul-betul menggemparkan di mana kami mentas. Apabila ada kesamaan nama Bapak Ibu, alamat kejadian yang sama dalam cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Marilah hadirin penonton, kita saksikan semalam suntuk judul cerita Sumur Tujuh Pengruwatan. Selamat menyaksikan. Siang dan malam, siang dan malam, Bang Sobat, aduh sayang, terbayang-bayang, Bang Sobat, Bapak Edi, tolong Bapak Mandor Subur, piring pinggang, aduh Bang Sobat, Bang Sobat. Piring pinggang Kalau saya makan nasi, aduh sayang, Belasan tahun kerjanya bunuh begal. Akhirnya, bom kami kawan antar kawan. Ketua dunia. Aduh. Regjana. Gua ada gerbek kayak kebo. Setan. Napas gua kayak Senin Kemis. Aduh. Ya, gua cari napas dulu. Hei! Gua bilang siapa lu? Ah, siapa lu? Hei! Siapa lu? Hei! Siapa lu? Oke. Gua manggil lu. Ya. Siapa lu? Hah? Siapa? Hah? Oh, di Bandorong. Siapa? Siapa? Hah? Lo datang ke rumah tangga gua, bukan bawa rokok yang putih, hah? Duit yang banyak, pukulan lo di tanah gua. Mau? Oke. Hah? Iya. Hei. Malam Senin. Duit. Lu pengen makan? Makan. Lu jauh perjalanan. Makannya mau apa? Makannya mau apa? Hah? Makannya mau apa? Hah? Telur apa? Hai, ibu-ibu nonton. Jangan. Woi, lu yang bener ngomong. Jangan telur memek. Ibu-ibu nonton. Ah. Lu mau sayur? Bagus. Emang di kampung gua, gua juga enak makan sayur. Mulai sayur. Hah? Sayur. Sayur bolang no. Jai! Memang udah tahu masukkan tujuan kita serang begal, merampok, di nama perabatan si Bang apa? Ada orang kaya, ambil uangnya, bertindak kita bunuh mati. Ada nenek-nenek. Hah? Nah sekarang ini, kita cari dia, kita jalan pelan masih jauh. Jalan kita, pelan-pelan jalan, ayo lambat lalu. Ayo, ya. Ayo. Sekarang. Gerai. Pakai ladanya Pak RW Cing, RW Nisan. Sedang diturut Bang Somad, sedang disayang Bapak Edi, Bapak Edi. Sedang diturut, sedang disayang Pak RW Cing. Bercerai muda, apa rasanya Bapak Mada Subur. Kramata padi kalian ke Jarodi. Sayur bayam saya tumisin. Di mata apa Bang Sudin, Bang Sudin pakai. Di mata apa Bang Sudin pakai. Siang dan malam saya tangisi merecik. Bapak Mandur Subur, Bapak Edi. Padi lulut si padi mayang Bapak Mandor Subur. Padi cerah. Sedang diturut RW Ciing, sedang disayang RW Nisan. Diturut sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Duduk hayang. Kesimak kan. Weh, coba gebrek itu ada jarum. Iya. Ada jeredi doang. Hotel tepuk tangan. Saya tempat tinggal. Si tahu. Terima kasih Kocer belasan tahun menjadi seorang keamanan di rumah Pak Lurah. Gua jadi bingung. Lurah lagi sakit-sakitan. Udah dibawa ke rumah sakit Wasada di taksi. Baik, Hah? baik. Melotot. Yo. Enggak mati enggak? Kagak. Dibawa lagi sama gua ke rumah sakit umum. Baik. Yang rame-rame. Ya, rumah sakit umum. Gua pikir pasti taksi. Langsung. Baik. Baik kejam. Sakitnya meringan ini, Pak Lurah. Kalau dipegang palanya mah keras, dipegang perutnya empuk. Penyakitnya keras empuk. Kalau siang panas, kalau malam dingin nih, Pak Lurah sakit. Kalau musim hujan bengek. Ya. Gua kerja bukan sendiri, berdua sama mandor. Hebat emang itu. Wah hebat. Iya. Mandor balok. Orangnya tinggi kayak damsik. Tidur melengkung kayak udang. Ngomong-ngomong waktu lagi hari Sabtu saya ke rumah kemana? Oh, lagi Sabtu. Iya. Dinas. Oh, dinas. Ya gua disuruh memajikan gua suruh metik kelapa. Waduh. Jangan yang muda-muda, jangan yang tua-tua, komeng turunin. Iya, kata ibu katanya lagi kerja paginya katanya. Kalau sama komeng turunin apa yang dimakan? Oh, baik menarik. Belum tinggal di batangnya, tengok kerjaan saya mendapat bagaimana. Sayang disayang padi ceraikan kaya sedang diturut, sedang disayang sayang, diturut sedang disayang, bercerai muda apa rasanya. Jali-jali inilah lagunya saya. Jali-jali ini lagunya. Lagu jali-jali banyak maunya. Ya, cukup sudah Bilang suling kurang gede. Dia ketawa. Urusan gua. Ini ketawa kan kagak mulut gua. Mulut-mulut gua. Waduh, ngomong Bang Balok. Waduh, ngomong-ngomong gue ini tanggal 12 Agustus mana bareng ini kita lah. Udah, Leno kagak ada panjaknya, biarin. Iya, giliran di rumah gua pakai segala alasan dia ke Bogor, dia ke gunung sini. Mampus sebab itu. Mertua, mertua, Mertua palanya keras. Mertua nyuruh pulang ke Bogor tanggal 12 Agustus. Ya ngapain mertua lu? Hah? Ngapain? Ono anaknya lahir. Ya ya tuh bang anak lahir yang mantu kudu suruh pulang. Iya bapak lu. Susah amat gua ngomong. Gua udah enak aja tukang suling. Mampus lu. Pasar pagi nyiksa. Udah dorong motor. Udah bini di bawah, udah dorong motor. Iya, mengingat mandor balok. Kerja sebulan 2 bulan di rumah bapak lurah. Enak sekarang gua kerja di rumah lurah. Tanggal berapa? Di pakai tangga. Pakai tangga aja. Penjagaan tanggal 12. Agustus. Iya. Iya. Ya udah tahu mah tahu aja Bang, kalau saya nggak datang jangan marah ya. Panjerin dulu dah. Hah? Panjerin dulu. Mau berapa lagi panjer? Hah? Buat panjerin cepet, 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 8 cepet. Oh, jadi cepet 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 jadi 8 orang cepet. Atau itu cepet doang. Iya, gua mau cepet doang, gua panjerinnya. Ano ngomong-ngomong juga losan ano dikepung-kepung babi tibo no. Di bling-bling. Losan. Si Losan. Iya. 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 Orang tukang nyolomin babi sih kemana? Jadi mandor, mandor di desa maling tong orang. Nggak keduman babi orang. Anak Kebangusan lu. Wah, tinggal ditunggu kawan bagaimana lagi. Nyari besi apa kagak tuh? Deh, pada bercanda bro. Ribut apa? Kapan jahitan di mana? Orang golok kagak nyampe. Golok gak butuh. Itu golok buntu. Ada yang golok banyak kayak beginian. Kalau gua lihat golok lu. Kepala lagi kagak. Wah, lu mau banting golok gua apa? Atau lu ngejak-ngejak tukang besi golok kayak dipotong juga dijual. Mana? Kebangetan amat lu. Salah budak golok gua kita. Iya. Kalau kata orang PA. Gila, pakai dilihat lagi ya. Ini golok seperti sama orangnya sama. Weh, budak. Ini goloknya pendek, di tangannya buntung. Kagangnya mencapek di golok sialan amat. Tanya Pak. Kemari. Nih, biar jangan dibanting budak. Ini golok siapa? Golok gua. Lah ini ambil. Atau jangan begitu ngasihnya budak. Lalu dikasih golok kagak mau. Ngasihnya jangan begitu. Tapi ini gimana? Tapi yang banyak aja. Nih ambil. Iya, budak. Kemari. Jitbok. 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 Golok gua biar begini mahal. Jitbok. Terus Bawa emas mahal. ke mata lu. Dan tahu lu bawa emas bongkok lu. Kemarin gua bawa emas sama melengkung. Atau boleh jadi lu emas Jawa aja nanti. Emas lu umur 95. Boleh jadi. Gua bawa-bawa. Dia mah bukan beli gigi, isit semua. Ya isit mah. Nih, lo. Ini ngomong-ngomong gua datang kemari, lu kan belum tahu. Gua datang kemari nih ke rumah tangga lu nih. Maksud tujuan gua kan lu belum tahu. Oh, nah salah sama dia. Mana-mana ngomong ini. Gua datang ke rumah tangga lu, maksud dan tujuan gua kan lu belum tahu. Woi, masih muda. Lu yang mana? Lu kenapa kena-kenaka lu? Tadi lu bilang apa? Gua datang ke rumah tangga lu. Maksud tujuan gua kan beda, maksud tujuan lu kan gua belum tahu. Kebalik gua ngomong tuh. Ngaku mandor ngomong nggak encus. Lu ngomong yang benar. Ngomong yang benar. Mah, kedengeran. Nggak tahu. Nih, maksud gua begini. Memang kedatangan lu gua juga gua repot-repot. Oh, gua yang begini. Ya, lu tahu sendiri. Boleh dikatakan kita bekerja sama Pak Lurah. Nah, Pegang jadi mandor. ya, gua keamanan sendiri. Lu tahu sendiri Pak Lurah sedang sakit. Terus, Maksud dan tujuan gua, lu sampainya ke rumah tangga gua jangan lu pengen hormatin. Bini gua nggak ada. ya gua tahu bini lu ngambek. Ngambek Gara-gara minta yayasan kagak dapet. besok atau kalau besok itu gua main nggak ngerti. Setoran gope kata dia. Lu mah tolol, lu mah kayak bini gua. Memang bini gua mah turunan pinter. Habis Setiap pojokan sekolah bini gua. setiap pojokan sekolah. Wah, gurunya banyak. Jadi Kata gua, "Nong, bapak mama lu gimana?" Lu lagi sekolah. Gua paranin, aku berjanji. itu yang berjanji. Sialan. Berarti sama sama bini. Gua tengokin ke sono, aku berjanji, berjanji. Iya, gua juga bingung kemarin. Si KTP dicolong sama bini gua. Kalau minta KTP gua katanya kagak cair, mendadak. Sial. Giliran ditagih dia marah sama bang, abang di rumah aja. Nah, lu mau kemana? Kata Mamat naik, kata Mamat. Buset. Jam 6 baru pulang. Cuma dimaki-maki mau juga minta yayasan. Ya, gua kagak dah. Nih, sekarang begini. Ya. Kalau kita bercanda gitu nggak ada artinya. Ya, Lu tahu sendiri. Pak Lurah kan sedang sakit. lagi sakit. Apa salahnya ini hari kita berangkat ke kantor tengok Pak Lurah bagaimana baiknya. Ayo, ayo, kita berangkat ke rumah Pak Lurah. Iya. Iya. Halo. Iya. Panggung ya. Nggak ada ngokok. Rumahnya ada musuh. Enak itu mah. Enak apanya enak? Wow, baru enak tuh. Biar berantakan bae kita penasaran. Kungkung ora kene belum punya keturunan. Tak serah-serahkan anak tilu RW Ciing. Lelaki buaya yang sukanya mengobrol cinta. Ku tak mau. Aduh alaiya. Kita suaranya. Asal diomong kayak kura-kura keset dipegang. Mentang-mentang saya di sini jadi pembantu. Alhamdulillah, Bu. Ketemu lagi saya. Yang penting mah sehat, Bu. Benar nggak? Iya. Apalagi orang Betawi. Buser naik buser. Saya doain semoga dipanjangkan umurnya, biar dikasih kesehatan. Saya nggak nanya duit tapi sehat. Cuman di sini saya jadi pembantu, Bu. Di rumah Bapak Lurah Sugiono. Enak itu jadi pembantu. Pembantu enak. Tapi nggak jadi masalah, Bu. Walaupun saya di sini sifatnya jadi pembantu, yang penting saya bisa kerja. Tapi kalau teman-teman saya, alhamdulillah udah sukses. Ada yang jadi dewan, Terus? Tuh teman saya. Iya. Ada yang jadi guru, Iya, terus? tuh teman saya. Oh, teman Bang Jeblok. Ada yang jadi sarjana di hukum. Sarjana hukum. Itu kalau lulusan sekolah yang topinya nonton. Iya, itu sarjana hukum namanya, bukannya sarjana dihukum. Bang Jeblok. Ngomong-ngomong juga tukang gambang dari sore itu rumahnya apa mesem ya? Iya nih, saudara saya. Aduh, dari mana lagi lu, Ki? Rumahnya senang amat, Blok. Rumahnya senang amat. Dari siang saya lihat. Iya gembira. Emang abang nggak tahu? Kagak tahu. Kan dia motornya CX sebulan lagi. Oh, impas. Yang narik? Orang showroom. Setor-setor. Resiko lu. 2 bulan doang umurnya. Aduh, pokoknya mah terima apa adanya aja, Ki. Iya. Tapi alhamdulillah, Bu. Cuman Bapak Lurah istrinya udah meninggal. Ada anaknya yang namanya Senamit, tapi alhamdulillah orangnya nggak belagu. Saya salut sama si Mamit. Rumah walaupun dia nggak ini juga nggak sombong, walaupun dia satu-satunya anak Pak Lurah. Gaji saya lumayan, Bu. 3 juta. Halo. Bang Jeblok, Gaji saya. Bang Jeblok. Ngomong-ngomong numpang liwat dulu ya. Oh iya Bang, silakan mangga. Coba pengumuman berita panggilan saudara pengejek, tolong bawakan air ke atas panggung. Satu kali lagi, coba pengejek tolong bawakan air. Iya. Nih Pak Lurah lagi istirahat. Anaknya si Mamit biasa dia mah lagi ada kerjaan pendidikan. Sebelum saya seka-seka, saya mau ngehibur dulu ah. Buat Bapak Haji, emang sengaja Bapak Haji ngundang pusaka untuk ngehibur semua yang ada di sini. Ini kamera 1, 2, 3, 4. Makanya kalau ibu punya HP, jangan sungkan-sungkan. Di program Ari Bewok di channelnya tuh. Mau lagunya gampang ada. Komplit di situ. Ya. Hei, Pak Lurah lagi kagak ada. Buat bos-bos saya yang pada hadir malam ini. Rombongan Jaro Marta juga ada. Siam. Kamu di sisiku, hati rasa rindu. Selagi Pak Lurah kagak ada. Satu hari tak bertemu, hati rasa satu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Oh iya, yang dari Kampung Melayu. Ada. Thank you bang, thank you, terima kasih. Ini Jaro Marta nih. Cintaku terbalas, oh bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati. RT Mamat nih. Karena aku menyadari siapa aku ini, tak mungkin aku menyintai dirimu. Tapi mengapa kau sayang, jangan tinggalkan diriku. Bila kamu di sisiku, hati rasa satu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Terima kasih Pak RT Mamat. Buat Bapak RT Cing masih ada nggak ya? Pak RW, makasih Pak RW. Bila cintaku terbalas, oh bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati. Karena aku menyadari siapa aku ini, tak mungkin menyintai diriku. Namun bahagia. selalu bersamamu. Bila kamu di dekatku, hati rasa sahetu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Di bonus. Karena aku menyadari siapa aku ini, tak mungkin menyintai diriku. Karena aku menyadari siapa aku ini, menyintai diriku. Namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Bila kamu di dekatku, hati rasa rindu. Tak bertemu, hati rasa. Makasih Bang ya. Jaro Marta, makasih. RT Mamat, makasih nih. Alhamdulillah ada tambahan buat bensin. Kalau ngarepin Pak Lurah boro-boro. Kecuali Pak Lurah tanda tangannya banyak baru. Oh enak ya. Masya Allah. Nyanyi. Emang gak kerja? Kalau diem. Enak nyanyi-nyanyi. Kalau ikan belum diisi. Ngomong yang jelas. Kalau ikan di luar belum diisi. Enak nyanyi-nyanyi. Emang di sini makan gaji buta ya? Waduh lemes lu sekarang. Ih, emang tiap bulan bisa makan gaji? Siapa? Bapak. Emang yang bayar mamang siapa? Siapa? Hugu siapa yang bayar mamang? Bapak aja. Nah itu tahu lu. Terus kenapa nanya-nanya? Pakai bapak. Itu kolam belum diisi air. Kolam urusan mamang bukan urusan lu. Ya kan utang terdomelin sama bapak. Siapa yang ngomelin? Enak nyanyi-nyanyi. Hiburan. Hiburan, tapi kerjaan belum beres. Ngaca tuh. Ntar saya bilang ke bapak potong gaji mau? Mau kan? Malu sama orang Kedaung. Kenapa emang malu? Lu lihat orang Kedaung, anaknya duduk di SD aja udah dipinang orang. Bagus. Lah kayak lu. Buset deh, gue mah kalau jadi perempuan kagak laku, mendingan nekat gue mah. Ah, lu ngomong apa? Hah? Ngomong apa? Lu mau gaya gimana juga kagak ada bagusnya. Nah, terus. Kerja yang benar. Mau gaji nggak? Wah, ini nih. Ayo kita tanya mau gaji nggak? Siapa yang doain gaji? Orang gila juga bener dulu. Celana dalam, dapat gajian dari sini kebeli kan? Mbak, Enggak. lu sih maunya nyeruduk melulu lu. Iya kerja yang benar. Ngomong yang bener, jangan suka ngajarin mamang yang kagak bener. Terus. Ayo atuh. Kerja dulu baru nyanyi. Bicara. Bang Aryan, lu punya utang ya? Jangan sekali-sekali lu ngambil duit begituan. Ye, bapak gua lurah. Ngapain ngambil duit? Sekarang mah bukannya lurah. Oh, apa? Lu ngambil lu ya. Terus gua bilangin lu bapak lu. Jangan berisik. Ye, Ntar bapak tahu domelin. Lau. Tahu? Itu siapa? Bukan dia. Lok, Hei. Masya Allah. Neneng. Neng, keponakannya Pak Lurah. Ya. Udah sama ininya udah. Iya. Lah. Tukang daun. Nggak ada orangnya. Kata siapa? Kata siapa? Iya. Yang mana? Seutuhnya berulang kali ku ucapkan. Kaki gua keinjak. Lepas. Kenapa? Kaki gua keinjak. Emang gua tahu lu mau ngelangkah. Ini Pak Mandor, Ya. kebetulan sekali memang lagi di Arab-Arab. Oh, mau kajian. Hah? Mau kajian. Mau di ituin tuh, mau diapain tuh kalau diistirahatin panggilnya? Mau pensiun. Hah? Mau dipensiun. Tiap bulan dapat gaji, mau? Diapain? Pensiun. Pengurangan, pengurangan. Pembersihan. Penguburan. Lu udah ngopi lu? Udah ngopi? Yang mana? Ini pegawai matanya jadi-jadi ini. Ini MBK, ini Genesa, makar malah lagi. Mana lagi? Bangsa doyan. Ngomong apa pada? Gua gara-gara begitu gigi gua bego gade. Siap. Ya ada. Jangan ngomongin gitu. Ini baru di depan, ntar ke belakang. Sekarang mau udah zaman ada hukum. Ya, enak. Jangan galak-galak. Siapa? Wajar dia petugas datang ke rumah kita. Oh, nih, kata dia, sekarang mah zaman hukum. Kata siapa? Kalau ada yang datang, jangan galak. Yang mana? Oh, kata dia tuh. Kata dia. Kata lu. Bawa galak. Hah? Bawa galak. Eh, bunda. Bukan bawa galak. Bawa garukan. Malah ngomong aja pengaca-ngaca. Pengetes gua. Sampai gigi gua copot, etes. Kudu rumah. Jangan galak-galak, sekarang mah zaman dihukum. Ini anak kupingnya gua nggak ojok mati, gua di sini mampus lu. Udah tenang blok. Hari Rebo gua. Lu ke rumah gua beresin utang lu. Kata siapa? Kata dia tenang. Lu datang ke rumah tangga gua. Terus gua beresin. Kata dia. Kata dia. Lu yang mana? Nah ini, Gak jelas. Mati nama gua. ini ngomong-ngomong udah sarapan belum? Nah, itu justru gua belum. Gua terburu-buru blok gua datang kemari. Nah, Gua sampai lupa sarapan. kebetulan kalau memang belum sarapan. Terus Doyan ikan bandeng, doyan. waktu doyan. Doyan. Doyan bandeng. Bandeng. Yang di empang. Yang di empang. Di rawa. Jengkol, jengkol dan jengkol. Bandeng. Nah, Bandeng. Doyan. sebab kalau ikan bandeng mah bukan cuma dagingnya yang enak, Betul dia mah. tainya juga enak. Ini yang gua demen. Kalau tai bandeng. Kenapa? Baru nyambung. Ya bener, ya bener. Kalau tai bandeng, ya apalagi jangan lagi digoreng tainya. Dipepes sedap. Nah. campurin kemangi. Nah itu. Doyan. Doyan. Kata siapa? Apanya? Terus blok, terus blok. Ada blok, ada. Ngomongnya yang dekat. Doyan. Doyan, doyan. Nah, Diapain? ya kalau tai bandeng makan dipepes enaknya. Dicampur nasi. Nah, apalagi ditambahin sama cabai bawang kemangi. Mantap. Mantap itu mah. Doyan. Pokoknya itu mah blok. Mertua di dalam sumur juga nggak kena Nah. masakan itu mah. Kalau emangnya doyan Pak Mandor, Terus besok pulang dari sini ke rumah si Padma aja. Dia mepes tai. Mau. Nah, ya. Oh jadi dia belikan bandeng. Dengan Dengerin dulu. Pak Mandor. Kalau Pak Mandor doyan sama pepes tai bandeng, apalagi dia mau dicampurinnya sama kemangi bawang, sama cabe. Doyan kan? Bang Mandor juga doyan. Nah, kalau memang doyan, besok pulang dari sini datang ke rumah Fatma, dia mepes tainya. Hei! Pada goblok! Kalau tidak ngomong, iya kalau tai bandeng mah. Ini orang Pak Palora wa ina wajiun. Asal wa ina wajiun juga lu jadi orang-orang. Kata gua lurah pikir. Tur, tur. Kenapa lu? Aduh, aduh, ini gimana ini? Kaki gua. Aduh, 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 mampus, mampus gua, mampus. Udah. Aduh. Mati bapak gua. Matiin gua, matiin gua, matiin. Aduh, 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 aduh. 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 Kaki gua. Kaki. Aduh. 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 Orang-orang jempol kakinya lu angkat. Rem jadah lo semua. Makan gaji buta bebangusan lu baru balik gua. Aduh. Orang lagi sakit di piknik. Neng, apa? Nih, obatnya Udah nggak ada perubahan ini. Aduh. Kata medis Aduh. penyakitnya. Penyakitnya udah komplikasi. Komplikasi. Iya. Amin. Penyakitnya komplikasi. Centang. Komplikasi. Apaan? Komplikasi penyakitnya. Orang pulang dari komplek langsung ke Bekasi. Hei! Aduh. Woi, Ini kalau kagak ada beras rasmi mah tuh kudu-kudu dikasih. Lah tolong lah. ini kagak ada yang pelan emang ngomong. Aduh. Aduh. Penyakitnya komplikasi. Ada jantung, Udah. Udah. pepes mau pepes. Pepes. Blok. Itu. Udah. Bapak mau ngomong dulu dengerin. Udah mandor. Ya elah gua gimana mau ngomongnya ini. Ayo Pak Lurah. Dar, lu kemari. Mandor. Dia menempuh juga bakal kedengeran teman. Orang mata kakinya ada di atas. Amit. Iya Pak. Mandor. Ya, Ini lu tahu sendiri. Gua makin lama penyakit gua tambah parah. Aduh, Kamparin lu. Pak terus. Lu kemari lu remjadah amat lu. Kesini lu. Kesini lu budak lu. Ini begini Mandor. Amit. Iya Pak. Lu tahu sendiri bapak semakin lama makin tua. Penyakit juga kagak mau sembuh-sembuh ini mandor gimana ini? Iya. Banyak-banyak istighfar, Pak. Ya gua istighfar mah udah. Udah tenang Pak Lurah. Berapa tahun kalau memang Pak Lurah pengen kawat, saya bawain. Lu yang mah. Kawat yang mana lo? Ada ngomong-ngomong kawat. Dia udah gak kuat. Dia kawat. Terus bagaimana Pak Lur? Ini begini mandor. Lu tahu takut-takutnya gua kagak ada umur. Ay, jangan ngomong begitu, Pak. Panjangin aja umur mah. Gua udah kagak kuat. Ini mah begini. Lu kapan tahu gua punya saudara? Coba mandor. Lu berdua pergi ke sono. Kemana? Lu ke sono cari saudara gua Sugiono. Antara lo atau gua ke rumah saudaranya Sugiono. Gua mau mau aja. Gua suruh ke kata dia. Udah, mandor. Lu nggak usah dengerin si Balok. Ya lu kasih tahu Sugiono gua sakit. Iya. Saudara Pak Lurah. Iya. Puyeng ngomong sama lu. Kabok lu. Maksud Pak Lurah gimana? Ini begini. Makanya lu kalau gua ngomong lu dengerin. Ya. Hah? Lu berdua sama mandor. Lu pergi kasih tahu saudara gua Sugiono ya. Saya ke sono. Iya. Kapan? Lu sekarang juga takutnya gua kagak ada umur. Gua kagak tahan nih penyakit gua makin lama makin begini. Saya pengen lihat kaki gua nih, gua batok nih. Kaki lu sendiri gini sendiri. Setan. Menginjak dia, gue domelin. Jadi saya ke sono berdua. Iya. Sekarang. Sekarang remjada amat lu. Ya, Pak Lurah. Iya. Lu pergi. Ya. Lu bye-bye di jalan. Ya. Saya berangkat Pak Lurah, ya. Iya. Ih, tangan. Bapak belum. Bapak belum. Pak Lurah, maaf ya. Kegaji mah kagak mau dipotong. Besok. Kalau terjadi apa-apa lu kobel aja gua ya. Kobel. Jangan yang ngapain sia gua. Yang merek Toros. Awas. Gawe gua nggak ada yang sembuh, Pak. Aduh. Pak, Aduh. istighfar muji, Pak. Amin. Pak, perasaan saya kayaknya pemandor nggak bakalan berhasil bawa encing ke semari. Kalau begitu saya nyusul aja ke sono, Pak ya. Ya takut-takutnya dia nggak mau dibawa kemari, Pak. Kalau emang lu mau nyusul, lu kasih tahu ya. Bapak sakit ya. Ya entah saya kasih tahu bapak sakitnya udah parah ya, Pak ya. Iya. Min. Jagain bapak ya. Dong. Buru informasiin ya. Iya. Kalau begitu saya berangkat dulu. Blok. Antar gua ke dalam. Assalamualaikum. Rapi-rapi duduknya ya. Ah, ada banyak loh samping. Jadi orang susah begini bang ya. Punya laki tukang main judi, melulu ngemikirin beras. Pendaringan kita mah abis kagak dipikirin tuh laki. Gue ceraiin mah kagak mau. Gue pengen jadi janda sebetulnya mah. Kayak orang-orang. Ada Bang Rojak. Tuh laki mati nggak mau, hidup yang sarain. Iya bener lah. Bang! Dan yayahan lu, mari lu. Kalau bini jauh mah begini-begini ha ya. Iya ya. Ngomel mah ngomel, cium tangan mah jalan terus ya. Maafin ya bang. Kayaknya baru lebaran nih kita ya. Apa tuh? Nanya apa? Saya jual bang, daripada saya lapar, masih saya jual. Saya jual kalau nggak salah pego. Gua mau aduin, gua udah janji mesti sana. Sebodoh amat. Daripada saya lapar, mending saya jual ayam. Emang mau ngeliat bini abang sakit perut masuk ke wasada? Itu gua tanya dulu abang ini ayam udah adu apa enggak? Ngapain saya izin-izin? Masya Allah, melaki izin. Katanya dosa kalau ngerogoh kantong laki. Ngerogoh dompet laki. Ada ayam gue jual. Buat beli beras. Kemarin kan gua kasih tuh abang itu. Kasih cenggo. Cukup apa? Beras 15.000 bang. Orang mah irit-irit menjadi perempuan mah. Atuh apa yang diiritin? Ilok ini nih atuh nih rogo nih udah dibawa dipakai makan, udah dimasak. Jangan ngomel ya bang. Ini ngomong-ngomong anak kita si Merdani kemana? Dah habis makan nggak dakom, habis nggak dakom makan. Turun ngalak abang. Nih makanya gak bang. Jadi orang tua menyang bener. Jangan judi melulu. Jadi tuh anak ngikutin pemales. Ih. Coba aja itu. Bapak moyangnya tuh ajarannya begitu. Mati sekalian dulu lah. Gue bikin lagi anak. Bang, kita bikin anak lagi yuk. Kayak begitu mah jangan bang. Insyaallah. Ih. Ntar bikin anak lagi keluarnya ke si Sein. Ih, embung lah. Monyet. Woi. Woi, gue mental ntar lu. Bang, itu anak lu modelnya kebegituan. Ini ngomel melulu. Udah gue caburin ke kali lu. Mahal mobil remote. Atau beli ayam, beli jual ayam baba lu kok gue beliin beras buat lu makan. Aduh, sengkenap. Jual ayam beli mobil remote. Iya pego. Enggak, udah jangan ngadu ayam. Jangan ngomel aja ya. Apa tong? Nih emang mah nggak tahu. Kenapa tong? Kemarin babak ngakunya nggak punya duit ya. Iya. Waduh, kemarin cewek buang kopi dikasih duit mah. Bang! Lu kenapa tukang kopi dikasih duit? Sedangkan gua yang belangsak makan lu. Ih, jangan macem-macem lu. Itu lo kata tukang kopi dikasih duit. Mah, bang. Bang, gue lapar bang. Kenapa lu kasih duit tukang kopi bang? bapak lu ngasih duit. Bang. Di perapatan Kampung Melayu. Terus? Duit kamu. Kalau nggak dibayar batu gua dibabakin. Atuh iya bener. Pemburuan Atuh gua makan cemburu gua ngajar laki gua satu dong, lu lah goblok. Atau lo kalau di sekolah belajar jadi ngedakong, mesti ngedakong nggak garas. Jadi mau yakin gua. Udah nih bapak lu biar nggak oleng, gua kopiin dulu ya. Nyan, kopi Nyan. Iya. Di, gua mah sayang jasa sama laki bang. Sayang gua. Lah, bang lu sekarang tidur misam dulu bang sama gua, orang mah jangan begitu bang. Apan gua kangen sama laki. Ataupun gua nggak ada lagi bang. Ayo kita mandi. Ayo dong ngumpet. Baja Rodi. Biru, biru bukannya kain Baja Rodi. Jiwa manis bukannya kain RW Cik. Kembang melati jatuh di tanah RT milik Teh Mamat. Sayang, sayang Bang Sudi, Bang Marta. Sakit rindu bukannya main RT Sarmili Jarodi. Sakit rindu memang bukannya main RT Mamat Sudin. Dan Tuhan, makasih. Aduh sayang, RC ada di mana? Burung dara, mana sarangnya? Kalau dengar suara serta lagunya, aduh aduh sakit rasa sakit sekujur badan yang teriris, nasibnya badan yang dirundung malam. Pak Jarodi, Bang Sudi mana? Marta, Jarodi, RT Mamat, Bang Sudin. Oi, sini nyawer. Elis. Aduh. Piring pinggang perwe ciing. Kemarin apa? Sama ratanya. Jarodi. Jiwa manis sama ratanya. RT milik. Tanam selasi di alun-alun. Sayang, Jauh-jauh apa mama nggak nyampe. Iya begitu, yang cepet lah. Lama. Saleh. Iya tenang, diam berisik. Tiup suling Bunda Nila. Dila Geboy. Berbunyi bangsi. Dila. Berbunyi bangsi. Berpatah-patah lama jasa. Sayang PRT milih. Tidur miring nih rasa di samping. Aduh sayang. Mata tidur miring mata rasa di samping. RW Nilam. Terbayang-bayang. Aduh sayang di bulu mata RW Nilam. Bulu darah biru bulu. Aduh sakit rasa sakit sekujur badan yang teriris badan yang dirundung selagi cinta. Oi, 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 oi. Udah ntar dulu ngapa? Kue bolu, kue rangginang. Jiwa manis Roti, roti daun Sayang, sayang, Teman Marta. Dari dulu sudah dibilang, aduh sayang. Dari dulu memang sudah dibilang. Setengah hati, aduh sayang, buat apa? Teh manis, ini lagu Aku rela walau hidup susah. Aku rela walau menderita. Asalkan kau sayang, asalkan setia. Emang Bunda mau nyanyi? Nih, pakai kata Dila ya, sampai sholat. Iya, nih, ya Allah, iya. Si cantik, si ganteng, si cantik. Ya Allah. Ya, nggak apa ya, tadi lah nyanyi di Batara, nggak apa-apa, nggak usah nyanyi atau apa. Nanti mah geber aja, geber. Si teteh nyanyi. Laju, laju, perahu laju. Jiwa manis, perahu laju beres ini. Laju sampai ke Surabaya. Sampai keringet sih kopinya itu. Bang Jago, numpang liwat sebentar ya. Di informasi buat Bang Ejek, di atas nggak ada air yang butek, di atas panggung. Bang Alek, tolong bawain. Panjak pada lemes nih, pengen ngopi. Sekaligus Aqua kirim 10 dus ya. Ini ngomong-ngomong ke saya ada apa ini? Ini ngomong-ngomong coba. Ini saya datang kemari juga pasti ada keperluan sama abang. Oh iya. Bang Jono. Ini Pak Lurah lagi sakit keras. Saudara gua. Ya, biarpun bagaimana juga hari ini abang suruh datang ke rumahnya. Ini mau begini, gua bukan gak hormat sama yang tua, memang saudara gua yang tua. Cuman kalau gua pikir-pikir nih gua kagak tahu giliran sakit nih gua itu balik ke rumah sakit lah dia orang. Udah, rumah sakit yang mana dijelajahin? Wasada, Wasali, Wasinun, Wasamin. Rumah sakit? Nah dia mau orang bawa punya duit kemana juga bisa keluar lagi. Iya, dibawa keluar negeri. Ke Singapura. Hah? Ke Singapura. Negeri. Negeri mana? Itu ayam negeri. Ayam negeri. Udah dibawa keliling-keliling, kita tetap masih keras. Nah, ini bener nih dia nih. Bang, sebelumnya saya minta maaf sama abang. Saya datang ke kemarin diperintah sama Pak Lurah. Saudara abang, Ya gua tahu saudara gua emang saudara gua emang. Dia lagi sakit nih. Dia kayak orang-orang. Setan. Ya setan. Sekarang aja lurah kalau udah sakit begini balik ke saudara. Giliran senang berpuluh mah balik bola-bola nah gua ngerasain. Nih kalau kata ketua bangga tolol mau saya iyanya. Pengen perpuluh. Tolol dia. Ya kena aja rumahnya saudara, ini gua ini saudara gua nih lagi susah gua keliling. Kalau abang minta perpuluh, kerja kayak saya jadi Gua malu. kalau mau kerja bukan kami siap pernah nih gua jadi anu jadi sekali ini jadi lulu gua bangsanya gua. Aku lulu kayak apa tolol amat. Apa gua balas tembok pada kan, gua jadi dulu. Jadi RT kagak bisa baca. Jadi RT kagak bisa baca. Enak jadi dulunya. Dijadi namsit kagak mau. Bang, kalau abang jadi lulu tiap hari makan enak. Ya, Bang. Makan kiong, kiong mau kiong. Kalau abang jadi ulu-ulu mau, ya abang banyak. Abang makan apa? Iya gua bebek nih makan gampang. Gila, pengen ambil ambil terima ya. Bangsanya tuh nggak mudah. Katanya mau lulu. Enggak, enggak. Mau kagak lu? Udah mau aja. Itu kan udah omongannya jelek bagus kan. Gua ngomong sekali dua kali masa lu nggak denger gudeg. Ah, enggak bakal gua pergi ke rumah lurah. Lurah kan orang sakit bawa ke rumah sakit bawa anak kek. Dia punya duit jalan gua dibayar. Andai kata abang nggak sama. Bang, kalau abang hari ini nggak mau datang ke rumah Pak Lurah, abang pasti nyesel. Dengerin kalau orang ngomong dengerin. Kalau dia nanti waina wajiun, Atau kalau dia waina wajiun dia menjadi ikut laki gua satu lagi nggak lagi, cuma satu. Kalau dia waina wajiun sampai maiti, Nih, kalau masalah mati urusan yang orang sono. Di atas. Di atas. Iya. Gua mau nggak tahu mana kalau urusan. Mau ikut nggak, Kak? Hah? Gua mau nggak bisa dah. Ribut sak. Ayo ikut. Salah megang lu. Kalau gua bunting lu. Nih kalau mau dibetot sama dia nih begini nih. Iya bang, begini bener kan? Atuh. Ini ngomong-ngomong mau kagak? Bang, kalau kita ke sono makan enak ya bang ya? Iya, makan enak. Iya mau ya bang ya. Tuh ayam dikuningin bang, kita bang nggak pernah makan ayam dikuningin. Makan enak, ikan kepalanya gede. Bang, di rumah mah kita makannya oncom lulu. Di sono makan teri di bawah, Pak. Tuh teri di bawah. Udah, ayo mau ikut nggak? Ya bang. Jadi lu mau pergi? Itu apa goyok? Wah lu goyok. Itu pendek amat goblok. Lah dijak si Sein. Cih. Mau pergi nggak? Kalau lu kagak pergi, bini lu gua bawa. Gua di bawah. Ntar kalau gua jadi janda mau dibawa mah ya. Gua mah keras amat ini. Ini gimana nanti kita kalau dia kagak mau kemari? Nggak mau kerja terserah, dia nggak mau pergi. Dia nggak mau ikut kita. Emang abang nggak mau pergi? Bukan gua nggak mau pergi ya sekarang ini. Perak nggak goblok dia punya ayam. Jalan dah. Bang, kata dia nggak punya ongkos, mau ikut abang. Kalau gua tenang, jangan dipikiran. Kayak kita naik tayo-tayo. Tuh kuda udah siap, tuh kuda. Tuh, yuk bang yuk. Mau kagak? Matanya pemelotot. Gua nggak pantas lu makan sama gua. Lu cuma pegawai mana? Hei, Bang. Gua apa gua ini? Gua tahu lu. Gua yang ngebudak dia. Tapi lu kan saudaranya. Saudara lu saudara gua orang lain nggak tahu. Jadi nggak mau. Nggak mau gua. Bener-bener nggak mau. Gua yang mau pergi. Dadak tuh anak tuh. Oi. Iya emang. Cih. Nih, kalau ngerayu laki saya mah pelan-pelan, Bang. Jangkung. Kalau kasar-kasar mah dia mah orang begitu. Hei. Iya. Tayungnya pelan-pelan. Biar lembut. Waalaikumsalam. Ya. Belangus. Emang lu ini lu nyusul emang bapak lu udah maiti. Bapak lu udah maiti. Itu kata dia ke bapak lu udah tinggal di tenggorokan. Tadi kata dia no, ngomong katanya bapak lu tinggal di tenggorokan. Eh, dia mah pembohong. Ye, cis. Ini ngomong-ngomong ada encing. Ada. Saya mau ngomong sama dia. Bang. Bang. Suamiku tersayang. Ada ponakan. Duh, dia ada juga. Udah basi. Cing, saya kesini sebenarnya ada perlu mancing. Satu perlu, dua perlu, kemana nih nggak perlu ini? Iya, masalahnya saya disuruh kemari sama bapak. Bapak lagi sakit. Nih, lu Ya. mana banyak duit bapak tiap hari yang gua tiba-tiba ke dokter. Udah, rumah sakit mana aja udah ditemuin. Cuma dia pengen ketemu sama Encing. Sekarang kata gua ada di sono. Dibawa ke rumah sakit Mumun kagak diterima. Mun mana mun ini? Yang di Tangerang. Umum. Tolol. Bubur umum. Ya. Ngomong-ngomong udah masak belum? Boro-boro masak, gua lapar, udah 3 hari nggak masak. Gua jual. Iya, kerayu gua mah. Emang gua mah mata duitan, tenang. Iya, emang belum. Belum. Atau boleh jadi orang yang mau makan pesak. Di nyelongcong. Beli beras. Iya, benar. Orang kaya duitnya empuk-empuk aja nih. Palem. Alhamdulillah, gua dapat duit. Tuh, dikasih duit mah abah sakit baba. Tih. Coba itu bagaimana gua nggak ngejablay. Duitnya nggak boleh megang. Iya, mata duitan berarti bukan gua yang mata duitan. Duh, sekeneng. Udah lama, udah macam-macam dibawa ke rumah sakit. Coba itu. Dia selalu tanyain kucing. Kenapa gua bilangnya baru sekarang? Itu lu pintar amat ngerayu encing lu. Ya. Ya ini kan cing saya. Cing, gimana? Cing mau ke sono ke rumah? Atau duit udah diambil atau mau? Iya, sakitnya udah parah, dia selalu nanyain cing terus. Sekarang kita ikut bang, kita ikut nggak? Asik, gue jalan-jalan. Naik mobil apa nih bang? Mobil Tayo apa mobil apa? Habis. Yang dirasain apa itu? Yang dirasain kalau malam dingin, kalau siang panas. Ih, penyakit apa itu ya? Mana palanya udah keras. Kalau perut? Perutnya empuk. Aduh, aduh. Itu kenapa ngeluarin begituan? Ini laki nggak ada lagi, satu doang. Susah gue nyari. Udah, ya udah, ya udah semua. Bang, tadi kita bulan madu di sono ya bang ya. Iya. Iya sekarang bapak ngarep-ngarep. Mobilnya ditaruh di mana? Tong mobilnya? Ada, ayo bang. Tuh, bawa mobil. Ayo, pintu kunci dah, pintu kunci. Ya. Bapak lu mana jalannya lama amat. Iya, aduh, ada mobilnya, ada kolam berenangnya. Ini rumah saya sih. Ini udah lama. Duduk bang. Pak, Amit datang pak. Iya, ada mobil gempor itu bang. Bang, oh no, abang jalannya begono. Tuh lihat dong, abang lihat tuh. Aduh, aduh. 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 Emang apa yang dirasain? Ini anak saya si Mardani si Bontot. Di mendadak. Gua mau bilang saudara gua lu ikut-ikutan. Emang ini napas nggak sesak napas. Udah. Muji bang, muji. Abang mau ke agama, mana ada tahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nenek Yosef lu diminum Nenek Yosef. Yana, Ya, udah ngomong. Mandor, Ya. jangan berisik. Pala gua leng-lengan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ini siapa yang ngaji? Yana, lo duduk di mana? Udah. Gua mau ngomong. Sadaqallahul azim. Udah. Lo nang diam. Lo nang diam dulu. Aduh. Aduh. Blok. Blok. Ini rarasaan. Rarasaan begini amat ini blok. Ini gua mah bau bangke. Bagaimana? Iya. Lu duduk. Ini begini. Udah lu nang diam. Ini. Aduh, napas gua sesek. Jono. Ini mah begini. Ini mumpung lu masih ada di mari. Aduh, ini penyakit gua makin lama makin begini. Perasaan gua lelihatan udah jauh, Jono. Mana motor 2 bulan lagi. Jono. Seandai kata lu gua, perintah lu mau nurut apa kata gua. Sebab kalau bukan lu saudara gua satu-satunya, gak ada yang bisa ngejalanin. Jono, sekarang begini, lu tahu keadaan sakit gua makin parah. Gua takutnya kagak ada umur. Ini mah begini, lu tahu, lu kalau bisa gantiin jabatan gua sebagai lurah, ya. Sebelumnya saya minta maaf bukan Iya. kepala desa. Sebab orang jadi kepala desa itu nggak gampang. Urusan harus komplain masyarakat, lurah. Urusan apa aja lurah. Saya mudah-mudahan bisa banyak penting cuma si Amit ya kan. Jono, Jono, lu dengar omongan gua. Lu tahu sendiri anak gua si Amit masih muda. Yang perempuan juga masih belum ngerti apa-apa. Ini mau ayahnya lu. Lu gantiin gua. Begini, Blok. Jeblok antara Mando dan Matete Kepala. Kira-kira kalau gua diturunin jabatan makanya sama dia jadi lurah tuh bangsaan itu. Balok. Udah biarin ke situ tuh kayak apa orang abang gue nyembuhin mikirin inflasi. Nih, Lah. kalau dia jadi lurah, padi di sawah kalau udah tua mah kuning semua. Nah ini begini bang, saat ini saya minta bukan saya sendiri. Iya. Pokoknya kalau memang abang menunjuk saya minta SK abang, tanda tangan semua. Berarti kalau dia tanda tangan dia setuju. Kalau nggak mau tanda tangan kamu jempol berarti gimana? Mandor. Udah. Jadi namanya sah, saya jadi lurah, lurah tua. Bener ini, Udah. Jangan pada rame. Aduh. Ini gelap amat ini. Aduh. Muji Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah. Nyebut. Mandor. Lu jangan denger omongan si Balok. Ya. Apa dia? Kalau si Balok kagak mau lu suruh pergi. Iya bener. Ah, Dia disuruh ngurusin makam aja. lu yang harus pergi dari rumah tangga gua. Ini saudara gua loh. Blok. Udah. Lu keluarin SK. Udah. Balok. Lu ke sini. Lu ngadep ke sono. Ngadep ke sono. Lu bongkok sedikit. Lu bongkok rem jada amat lu. Dengerin. Biar. Ini jabatan lurah jeblok. Biar masyarakat gua tahu. Ini Pak Lurah stempelnya. Ya coba stempel ceplok di situ di SK itu. Silakan Pak Lurah. Diam-diam di sini dulu. Ya di situ Pak. Ya. Tinggal nggak apa-apa Pak Lurah. Aduh. Aduh. Bangun, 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 bangun. Pak Lurah kagak mati, mandor mati. Ayo lu Mik. Lu anaknya dulu. Iya. Udah tanda tangan dah. Ada. Tanda tangan yang benar tuh. Awas, Dok. Awas. Panjang amat. Gila mampus. Gua sebelumnya kagak demen gua. Gua sebenarnya mah kagak setuju di tanda tangan. Pokoknya setuju nggak setuju harus setuju tolong. Karena terpaksa. Gua tanda tangan. Biasa orang kagak beres gitu ya. Besok masalah masalah gua habis. Itu telunjuk kemana telunjuknya? Bambu lempengin dulu. Lempengin. Nah, baru tekuk. Ke sono. Ya. Geser ke sono. Awas, pojok. Pelan-pelan. Aku tenang, repot amat tanda tangan sama dia. Juki ano. Ini gua titip desa ini sama lo. Iya, gua ikhlas lahir batin Sugiono. Ini sekarang jabatan udah diturunin Pak Lurah. Udah. Saya mau nanya sebentar. Gua lurah nih sekarang. Iya, Tolong. Lurah. Jangan manggil gua apa-apa lu. Nih, Pak Lur. Iya. Sekarang kan udah jadi kepala desa. Iya, iya, kita pakai adat. Atau ada mau gua bisa kenapa? Bisa harus yang ngajarin gua. Muji Pak, muji. Gimana? Hamid. Iya Pak. Perasaan leliatan gua udah jauh amat. Pak. Bapak. Layang-layang putus talinya. Layang-layang putus talinya. Lagi disayang ada gantinya. Layang-layang. Cing, jangan di belakang, Cing. Kan ada tempat pemakaman Bapak di situ. Iya, Cing. Yang namanya makam keluarga besok lusa kalau nggak ada umur digusur orang tua lu mau digusur. Iya, tapi waktu orang tua saya masih hidup dia berpesan, Cing. Atau kalau di sana mendekat comberan, Cing. Mas Encing tega sama orang tua saya, Cing. Baru tadi. Ya. Katanya kenapa ini Pak Lurah? Ini waina-waina. Waduh, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Semoga amal perbuatannya diterima di sisi api neraka. Hah? Kenapa? Bukan nyumpain. Waktu pencalonan, saya di sawah disusulin sama dia. Lu tenang. Kalau gua jadi, lu jadi RT. Gua lanjutin RT lu, kata dia. Giliran jadi saya jadi mantan aja sekarang mah. Kagak jadi makanya saya, nah inilah. Kagak mau lulu lagi, capek lah. Maksudnya mau diapain ini? Kubur. Ya, mana berat lagi. Atuh ayo gotong. Kesini aja nih, pepetin nih. Ye, ini. Abang kan sekarang punya jabatan nih. Lurah. Ya, Bapak Lurah Soeparto pada mati. Jangan mati dah. Nah sekarang begini dah. Iya, Cing. Sekarang peraturan di rumah tangga ini tanggung jawab Encing. Iya, Cing. Betul, Cing. Satu gua ini dititipin sama bapak lu. Iya, Cing. Kata gua ini juga lurah. Iya, Cing. Sama kesesatan ke rumah ini. Sekarang ke pasar kita belikan Oh, ke pasar. selamatan, belikan teri usam. Hei, ini Pak Lurah orang banyak duit nih nganterin yang nyabu. Cing, atuh beli ayam, Cing. Masa orang tua saya mau selamatin ikan teri? Tergantung amal perbuatan dia. Amal lagi, amal lagi. Orang si amal pergi ke kebun jahe. Nih, kalau telah pakai usam segala pakai rabon itu orang banyak kebahagiaan. Hei, yang pada Italian pada pebangkis. Sama tahu, Cok. Penghulunya kagak mau. Atau kira-kira Kalau nggak ayam gua atuh ikan-ikan, Cing. Bandeng. Iya. Gua tinggal setengah. Ikan bandeng. berapa duit sekilo? 40. Eh, kebun dijual ntar kalau ntar abangannya habis di sana bukan lu bobongos gua di sana. Lah buat selamatan. Udah beli ikan asin ya teri segala tahu cok segala cabai. Gua beliin jengkol lu nggak makan gua lok-lokin lu. Ya, eh, Lah ngapa apa nih begini? sekalian lu sekolah sama adek lu nih. Yo, sekalian ini. Lu pakai baju yang Iya, Cing. Ada banyak baju saya, Cing. belanja sekalian sekolah. Gua nyesel banget. Ya udah kalau gitu saya pamit, Cing ya. Cing. Iya. Hati-hati ya. Oh, hati-hati sono. Mit, mit, percaya kita pada busuk buat dia, Mit. Iya. Cari mau apa? Iya, ntar laki kita di penjara, jangan. Iya dah, pulang. Aduh, ya Allah rumah gua bala amat ya. Sapu gua pada kecemplung di mana kali? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah masih banyak orang ya. Kenalin, saya Macini. Ih sebodoh amat suwe. Orang gua bilang nama pakai bodoh amat. Jawab. Macini mah tukang urut ada juga. Ai? Bukan tukang urut. Oh di Facebook ya? Di Facebook. Nggak ada Facebook gua. Iya, punya anak satu, si Jaodah namanya. Molor mulu. Kerjaannya. Disuruh masak nggak mau, suruh apa kagak mau. Apalagi, ah? Orang kata berasa kagak ada, bisa jadi nggak kasih makan. Ini sekarang lagi molor aja nih tidur mulu kerjaannya. Aduh, aduh, kesel punya anak satu juga nih. Yodah, Yodah, mana tuh bocah ya? Lu ngapain di dalam? Ngantuk mulu kerjaan lo, awak udah kayak buntelan. Di? Begini nih anak di dasar tembuhuk netes nih. Jodoh, terberat jodoh lo, tidur mulu. Tidur mulu kerjaannya. Orang memasakin emak, nyari kayu, nyuci apa. Manjainnya gue pakai apa? Dibeliin apa? Handphone. HP, tolol. Atuh boro-boro mau bakal beli handphone, lu mah duitnya masak aja kagak ada. Dia dasar anak durhaka yang begini nih. Orang tua suruh masak, lu makan di warteg begitu. Ah. Ini anak nyelongcong begini nih, orang tua disuruh ngedongdot. Lo kalau gua ngedongdot tuh ngapain? Ai, lu ngomong yang bener aja kalau lu ngomong lu. Ini anak begini nyelongcong nih anak nih. Lu celamitan amat lu. Berapa duit? 2.000 kebeli beras. Udah sekarang mah. No beli es bonbon. Lu es bonbon katanya no. Lu celamitan amat lu. Ih. Ini orang bagaimana nih masak air apa? Ini anak PA, gue nyuruh anak, makanya lu nyuruh gua. Mari. Beli nasi padang, men gua ponakan gua, nah mana si Teguh? Udah nak masak air noh. Iya. Gua mau tidur. Udah, masak air. Ibunya mah ngomel mulu. Udah terketambah tua. Udah tua ngomel mulu, udah pada kisut terke mukanya. Ma, airnya udah nggak golak belum, Ma? Airnya udah mendidih belum? Nggak ada kan? Nah, sekarang begini, kita ke hutan yuk. Enggak, ngapain kita di hutan, Ma? Udah yuk. Ma, pintu kunci, Ma. Takut ada maling, Ma. Thank you. Ini kita jalan kemana ini, Mak? Pasar Sepatan masih jauh nggak, Mak? Jauh ya? Yaudah yuk kita jalan aja. Terang bulan menggali ubi, ubi digali kena tanahnya. Selfie. Jauh. Terang bulan menggali ubi. Kalau ubi digali kena tanahnya. Babang Marta. Teteh Mama, Babang Soleh. Kalau suruh lupa Bang Soleh. tak bisa lupa. Suruh lupa tak bisa lupa. Lupa sebentar Bang Marta di waktu Jauh. Pelan-pelan aja ini. Kalau air sebuyung menyiram kembang. Kalau kembang disiram memang separuh mati. Kalau mama burung memang saya lagi terbang. Umpama burung lagi terbang, mau dipindah terlalu tinggi. Yoda. Mana dia? Jangan jauh-jauh. Ntar takut ada yang nyulik. Ada adi di kota. Kalau sirih di gunung Jatuh di tanah. Teteh Mimin. Teteh Mamat. Babang Marta. Kalau hati bingung Bang Soleh, rasa diguna. Hati bingung rasa diguna. Digunanya sama yang mana? Yoda. Kenapa? Kayaknya mah udah deket tuh. Lu bener ya? Duit dari mana kali? No, hai, no katanya no. Siapa itu? Hai tayo, hai ta, ay, eh. Lu di keganjenan. Di PA. Pernah ke PA? Ngomong-ngomong emang mau kemana sih? Oh ke pasar. Ini pembantunya. Tolol. Orang mah nanya dulu. Iya. Pembantu. Mama kek, mama kek. Mama kek. Maaf, mama kek. Oh ini emaknya. Oh beda ya. Beda lah. Udah tua. Beda mbak sama kuda. Enggak maksudnya Apa? cakepan anaknya ya. Lah anak gue mah masih muda, gue mah udah tua tolol. Aduh jangan begitu, Mak. Kenapa emang? Galak amat sama saya. Atuh laginya. Saya mau ke pasar. Iya. Kok Kalau saya kenalan boleh mana? Jangan deket-deket. Enggak, saya cuma mau kenalan. Soalnya anak emak tuh masih serawanan. Oh, masih serawan. Iya. Atau sama, saya juga masih perjaka. Perjaka. Iya. Coba gua lihat. Apaan yang mau dilihat? Katanya lu perjaka. Eh kain gua kedodoran. Galakan ayo, ayo, unjukin. Ya. Abang kalau mau kenalan sama saya, no, nyuruh emak saya pergi, pas saya 30 juta. Tuh iya betul. Emak doyan bakso. Doyan. Es teler. Kalau es teler doyan. Ketoprak. Doyan. Gerobaknya. Makan mak lu. Atau apa aja doyan. Kalau isinya doyan, kalau gerobaknya emang gua rayap. Kirain ke gerobak-gerobaknya juga doyan. Nggak apa-apa kalau buat dagang mah. Pemain. Mak, makan aja sepuasnya. Oh, makan sepuasnya makan bakso. Bakso, es teler, ketoprak, nasi goreng, makan semuanya. Ntar kalau perut gua bengkak, Ntar saya yang bayar, tenang aja. oh dibayarin. Orang kaya emang. Iya, saya anak Pak Lurah. Oh, anak Pak Lurah. Orang paling kaya. Dah kalau gitu mah nggak apa-apa dah gua dah. Biarin. Oh maaf para pemain. Punya mantu, lu punya mantu anak lurah. Oh, lu anak lurah. Yang jadi lurah siapa? Oh, yang jadi lurah bapak lu. Eh, bapak lu. Iya. Oh, ini anaknya. Namanya siapa? Oh, Amit. Oh, si Amit namanya. Ini ngomong-ngomong punya duit gitu. Oh, banyak. Iya. Mama mau beli cepek-cepek. Yang kayak mau itu CPX apa namanya? Ah? Iya, tabung kas habis. Aduh. Bener-bener iya, bener-bener anak lurah merahan semua ini di berapa, duh, dia dari Arab apa dari Medan ini? Aduh, bener-bener dah. Ini buat emak semua ini. Pokoknya mau makan ketoprak, nasi goreng, habisin semua itu duit. Aduh, Orang kaya, Orang kaya bener. Ini mah bener-bener anak lurah ya. Anak lurah doyan ikan asin sepat. Ya udah dah, kalau gitu mah mau makan bakso dulu iya. Iya, makan semua. Iya, ntar Kalau kurang ngomong sama saya. Ngomong? Iya. Ngomong doang tuh. Iya, ngomong. Oh ya udah dah kalau gitu mah, makasih ya Dek ya. Ini punya saya. Oh iya, makan semuanya mak. Ih, matre. Nggak disangka. Anaknya mah kagak matre, emaknya yang matre. Neng, ngomong-ngomong abang boleh dong kenalan? Di tinggian dia sama saya. Aduh, atau ini bakal banting saya. Nama saya Amit. Iya, kalau di situ? Waduh, jauh dah nama yang indah. Oh, jangan masalah orang kampung. Neng, ngomong-ngomong saya mau nanya apa Neng Jauda udah ada yang punya? Ya, terus? Neng, kalau masalah susah itu kan masalah takdir. Tapi kalau masalah cinta tidak mengenal itu orang susah ataupun dia orang kaya, Neng. Iya, saya tahu, Neng. Kalau seandainya ada yang mau, nerima Neng sama saya. Oh, ada Neng. Kalau ditimpa kelewat, kalau diludahin nyampe. Iya, nyampe. Ya ada di depan Neng. Oh bukan, kejauhan. Ah masa Neng suka pura-pura. Yang ada di depan Neng kan cuma Abang Amit, nggak ada lagi. Betul. Dari pertama abang ngeliat sama Neng, hati saya udah merasa der der der. Dari kaki sampai ke hati bergetar kalau saya ngeliat si Neng. Betul Neng, saya benar-benar suka sama Neng Jauda. Kenapa Neng? Neng, kan tadi saya udah bilang masalah cinta itu tidak melihat dia itu orang susah ataupun orang kaya. Yang penting kita suka sama suka. Kalau seandainya Neng Jauda belum ada yang apakah sudah menerima Betul, saya sungguh suka sama Neng Jauda. Oh, mau? Terima kasih, Neng Jauda. Saya benar-benar suka sayang sama Neng Jauda. Saya rela berkorban apa aja demi Neng Jauda. Betul. Oh, buktinya? Oh pasti, pasti saya buktiin Neng maunya apa. Mau bajai lo, saya beliin. Mau kereta, kapal terbang saya beliin. Bukti apa Neng? Waduh, kudu dibuktiin juga. Ye, tukang kendang. Sungguh cantik manis wajahmu menawan, membuat hati tergoda sayang. Pandangan wajahmu membuat hatiku rindu. Sungguh sayang sayang, tapi dia yang pandang membuat hati tergoda sayang. Bang Amit saya yang benar. Ada deg-degan atuh. Ayam dia melayang pandang, membuat hati tergoda sayang. Dari pandangan wajahku nan jauh di atas sana. Aduh, nggak kuat kalau kayak begini aja sama Jauda ini. Bisa mobil dijual ini buat Jauda ini. Bang Amit. Bener. Tapi sayang sayang hanya selayang Hilang sayang dari pandangan wajahku, menjauh di atas awan. Si, lo, si. Neng, ngomong-ngomong ini emak makan bakso segerobak habis kali ya? Ya, mudah-mudahan emak saya kenyang soalnya dari kemarin puasa. Oh. Tapi kalau abang main ke rumah boleh nggak? Habis semua mak, habis. Dia pun dikasih bebek. Ai, Mak, saya kan udah kenalan sama anak emak. Tapi kapan-kapan saya main ke rumah boleh ya? Iya, saya pengen tahu kan emak rumahnya di mana gitu. Ya. Ya terus? Aduh, iyalah. Oh, saya masih single, masih sendiri. Bener. Anak Pak Lurah siapa yang nggak kenal sama saya? Iya, saya nggak nganggap Jauda itu orang punya ataupun nggak punya, mah. Yang penting hati saya suka sama Jauda. Ya. Kalau emang mau bener-bener sama saya, abang datang ke rumah aja bang ya. Iya, abang main ke rumah ya. Iya bang, saya tunggu kehadiran abang sama orang tua. Oh iya, pasti saya datang sama orang tua. Iya bang. Kalau gitu saya pamit dulu ya. Iya bang. Hati-hati bang ya. Mak, pacar saya ganteng lah ya. Iya. Duitnya banyak lah ya. Iya. Tuh, itu anak siapa itu? Itu anak siapa, Mak? Iya, makanya saya kaget. Anak emak. Benar. Benar enggak? Iya, ini saya anaknya bang. Ayo bang, boleh. Jaodah. Ya, saya mau orang kampung bang, namanya juga ya Jaodah. Ngomong-ngomong abang siapa namanya? Oh Bang Margani. Mbak Ilah, hewe. Neng. Ini abang boleh nanya nggak, Neng? Nanya, boleh bang. Ini ngomong-ngomong, Neng udah punya pacar. Iya. Mau nanya pacar? Iya, bagaimana ya? Itu bagaimana, Neng? Saya udah punya bang. Punya? Iya. Siapa, Neng? Namanya? Iya. Ih, pokoknya nggak usah tahu namanya lah, dia mah ganteng orangnya. Emang siapa pacarnya? Dia mah anak orang kaya bang. Orang kaya? Iya. Duitnya banyak pacar saya mah. Orang kaya bapaknya Iya. emang apa dia? Katanya bapaknya lurah. Lurah? Mm-mm. Siapa namanya? Ya ilah, kenapa ini? Ya. Punya pacar, iya makanya saya nanya ini. Iya, jadi namanya Bang Amit. Si Amit. Waduh. Memang bagaimana Bang, orang saya cinta sama Bang Amit. Neng, Neng emang nggak tahu si Amit orangnya kayak gimana. Emang kenapa Bang? Punya penyakit ayam dia mah. Mau terima-terima aja si Amit. Bang Amit punya penyakit ayan. Iya, kalau malam tuh kejeraan kata gua lagu. Ya Allah. Neng, jangan terima aja. Terus kata Neng, bapaknya lurah. Iya, bapaknya lurah. Lurah gimana bapaknya di kuburan di jengkang. Waduh. Bapaknya udah mati berarti. Lurah mah di desa. Iya. Oh, Bapaknya udah mati. aduh. Berarti Bang Amit udah gak punya bapak itu? Angkat punya, jelas Neng udah dilaga-lagain, masih pacaran aja Neng udah ditipu. Gimana ntar kalau nikah? Aduh Bang, saya udah cinta sama dia. Ya, Neng, cinta Neng, Neng tahu. Si Amit numpang di rumah saya. Sebenarnya rumah saya nih anaknya lurah mah. Oh. Jadi abang yang anak bang bapak lurah. Jadi Bang Amit yang numpang. Numpang ya, tidurnya di teras dia mah. Waduh. Si Amit diandelin, Neng mau ntar kalau nikah sama dia tidurnya di bagasi mobil. Udah biarin lah, saya mau ngontrak yang ngontrak dah. Ya, udah. Ini lah mau ngamuk perempuan. Udah mendingan daripada sama Amit, mendingan sama abang. Bagaimana Bang ya? Walaupun Bang Amit ayan, bapaknya mati, oh, terus apa tadi? Numpang. Tuh, tiduran numpang. Udah Bang, saya mau udah bener-bener jatuh hati, jatuh cinta, tetap cinta sama Bang Amit. Neng, sama sekarang cinta. Oh, zaman sekarang Neng. Sekarang Neng kan belangsak susah. Sekarang mau kalau mau si Amit sama belangsak. Boro-boro mau makan Neng. Ai. Mikirin dirinya aja kagak tahu lingkungannya. Kan tadi emak gue tadi dibagi duit ya, tapi ini katanya susah. Mana? Tadi emak saya dibagi duit, duitnya banyak. Itu duit suruh beli buat bapaknya tahlilan. Dia dikasih Neng. Iya. Waduh, dasar nggak punya berok si Amit. Lah duit buat beli ikan asin buat perempuan. Jadi itu Bang Amit orang belangsak jadinya. Ya mah, boro-boro buat ngempanin Neng, dia aja kagak makan. Udah pokoknya saya mah udah tetap lope-lope, lope-lope sama dia. Si Amit. Apa yang diharapin Neng dari si Amit? Coba dah. Lope, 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 lope. Duit sekarang mah nggak makan apa tuh? Emang mau makan lope kenyang. Iya. Kalau sama abang Neng kemana juga tuh. Mau kemana kemana kalau nikah sama abang? Abang jabanin. Ah. Tuh, saya tonjok, deket amat. Jadi ini abang demen sama saya. Abang, abang cinta sama saya. Aduh, bagaimana ya? Saya mah udah tetep, udah mentok, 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 mentok sama Bang Amit. Berat begini mah. Mulai kemarin jurus meong, jurus buaya tetap aja berat. Aduh, jadi Neng tetap nih milih Udahlah Bang, abang nggak usah ngerayu, nggak usah ngebusukin. Itu ayang beb saya yang tercinta, yang terlope-lope. Neng, aku Neng ngeliat si Amit dia jarinya kanan semua Neng. Kakinya. Kakinya. Bagaimana jalannya itu dia Bang? Ada orang kaya si nyeker di pasar. Coba dah. Oh iya ya, lu iya abang pakai sapa tahu itu. Sepatunya merek Adidas. Aduh, enggak lah, saya udah nggak mau sama abang. Saya mau udah, udah, saya mau udah tetep my heart sama Bang Amit. Neng bakalan nyesel nih. Saya mau udah cinta jasa sama dia. Abang bisa apa? Asal abang kasih tahu. Ah. Ini penyakit ayam, kita nepak Neng. Aduh. Bang, ini saya mau nanya, emang pacar saya Ayan? Udah yuk, jangan lama-lama, pulang yuk udah sini. Dulu ini saya mau nanya ini sama penonton. Ini pacar saya Ayan. Emang bener kagak itu pacar saya Ayan, Pok? Kagak. Tuh kagak katanya. Nonton nonton itu nonton apa dia nonton song. Coba saya nanya encang saya yang di sini, Cang, Cang. Itu emang pacar saya yang lope-lope, emang bener orang belangsak. Tuh, bohong. Ini nenek-nenek nyotin. Bari ntar juga kalau bapak gua turun sembako gua nggak bagi. Siap. Lah, baru kali ini gua habis ya orang kaya ditolak sama perempuan. Udah bang, mending udah, udah mendingan abang pergi aja bang. Saya mau udah kasihan jasa sama abang. Iya. Neng bakalan nyesel nih. Ye, marah. Marah-marah. Ye, cinta ditolak sih marah-marah. Bodoh amat. Ini anak ke pasar belum pada pulang ya? Kenapa Tong? Ini kenapa anak gua pulang nangis? Kenapa Tong? Cih. Pak. Ini lo kenapa ke pasar pakai nangis Pak? Ada apa ya Bang? Pakai nangis-nangis pulang. Pak, nangis ini pulang dari pasar. Coba bangun. Bangun dong, bangun. Aduh. Ini lu kenapa pulang dari pasar nangis? No, jelasin sama bapak. Tidi. Udah perjaka pakai nangis. Woi, bapak lu, ini urusin ini perjaka kita ini nangis. Memandor tenteng ini gimana ini perjaka kita? Atau tahu dia pulang dari pasar mewek. Dia jatuh. Orang nangis ketawa. Coba nih jelasin nih lu ada apa? Ngomong nih ya. Tuh, tuh. Tuh ngomong tuh ngomong. Jangan diomelin. Punya anak semata golek, nggak lagi. Iya, iya. Kenapa sayang? Aduh, air matanya ada 7 kilo. Air matanya ada bang 7 kilo bang. Coba itu. Kenapa tong? Sayang, cakep, ganteng anak emak. Kenapa si Amit? Nggak punya berok. Nggak punya berok mah tuh perutnya hilang. Oh. Nggak punya. Masa tadi saya di pasar saya pacaran, saya kenal sama perempuan, saya pacaran, pacar saya direbut sama dia. Bang. Sama dia. Ye. Sama si Amit. Atuh si Amit begitu, apa pacar lu diambil? Iya, dia sokong. Saya dijelek-jelekin, Mbak. Katanya saya ayam. Jadi bapak lu dijelek. Kata dia. Yuk, ayo nih, urusin nih. Si Amit katanya lu ayam. Iya. Katanya bapak mati katanya. Lu diem, lu pegawai mandor satu mandor lu diem. Ini urusan gua sama anak gua lu, mau apa lu? Hah? Tadi kan dia bilang, ganti pasar gara-gara si Amit. Ya, pacar si Mardani diambil sama si Amit. Makanya si Amit sama si Amit dia pulang dulu nih. Tadi saya ngebeliin si Mardani baju apa ambil tas. Begitu masih dalam Dia baju, sepatu, kacamata nggak ada beli. Iya, ada apa, Cing? Itu ibarat jangan galak-galak lo, awas galak-galak awas. Itu ada. Ini kan si Mardani sampai ngaplas saudara lo ada yang mau. Atuh iya, emang udah saya anggap sebagai adik. Tadi juga saya beli baju. Celana. Nah sekarang begini, cerita si Mardani apa bener pacarnya lo ambil? Hah? Pacarnya diambil. Iya pacar si Mardani lo ambil. Enggak. Saya enggak ngambil pacar si Mardani. Ini begini. Ya kenapa, Cing? Ya, Mit. Lu kan yang tua, yang muda kan si Mardani. Iya betul, Cing. Ibarat makanan kalau lagi dimakan dipinta sama saudara yang ada dikasih. Iya kalau ada yang dikasih. Artinya lu sayang. Begitu juga ini pacar. Apa salahnya lu kasih sama si Mardani si Bon? Pacar. Oh, iya tadi saya di pasar kenalan sama Jauda. Oh, pegunungan. Iya betul. Ya kalau bisa lu begini. Iya kenapa? Yang tadi gua katakan kalau memang si Mardani itu apa salahnya lu kasih dia. Saya nggak tahu kalau si Mardani itu suka sama si Jauda karena Jauda bilang sama saya masih sendiri. Tadi dia nangis pulang. Nangis. Iya, katanya pacarnya diambil sama lu. Baik. Kata dia begitu. Oh, jadi saya pacar ngerebut si Jauda. Iya. Kok gua lu ngerebut enggak? Enggak, Cing. Tuh, enggak nyegah. Iya. Mulut lu bisa bohong tapi hati lu tetap enggak. Hah? Ini lu jangan anggap gua di sini numpang. Ini bukan atas kemauan gua, ini atas kemauan orang tua lu. tahu? Iya, Cing. Hah? Saya juga udah anggap Cing ini sebagai orang tua saya sendiri. Sabar bang, sabar. Karena saya udah nggak punya tuh orang tua laki ataupun perempuan. Jadi Cing berdua ini udah saya anggap sebagai keluarga saya. Ya, Udah. kalau memang lu anggap begitu, Jangan didengerin, Cing. Lu mah sabar ya. Kasihan jangan diomelin aja. Bukan saya sering ngajarin sama ponakan. Kalau memang dia kurang ajar sama yang malu, ini kan gua yang malu. Iya, tapi abang jangan putat pletet, kasihan. Apa lu gak senang kira-kira? Cing, apa yang diperintahkan sama orang tua saya cukup senang, Cing. Itu udah semua yang orang tua saya bilang. Itu udah jadi jaminan buat Cing saya cuma dititip sama Cing di sini. Oh, lu bilang senang. Iya, Cing. Cuma mulut lu tapi hati lu. Cing. Udah lu diam. Sekarang Cing mesti berbaik hati. Sekarang lu pakai, lu buka, lu pergi ke sawah. Nyangkul di sawah. Ayo, salib. Lu mau motong apa lu? Bang, Pak Lurah, sebelumnya saya minta maaf. Wah, ini orang. Tolong, Lu tolong. jangan mak. Eh, Macem-macem. Eh, lu bandel. Semua manut bawahannya gua, semoga gua lurah mau apa lu? begini. Hah? Sabar bang, sabar, sabar. Waktu masih orang tuanya masih hidup, jangan lagi ke sawah. Ngiris bawang aja belum pernah. Ya, masalah ke sawah saya. Oh, lu nggak mau ganti. Saya yang gantiin. Saya masih kena air. Ya. Iya, ada centeng mandor. Centeng Gua mandor. bukan lihat saya mau ponakan. keponakan gua. Kalau dia sampai seterusnya dia kawin mah hartanya banyak-banyak sawahnya nggak bisa kata siapa yang malu. Nih gua yang malu. Yang malu siapa nenek-nenek? Ini gua ngajarin lo ponakan, biar dia bisa kerja mampu kerja biar mandiri tau. Itu udah kelewat ngajarin masalah sawah, udah biarin aja lah. Gua ada gua nih, gua pasang lo ke sawah. Bila perlu pengen bawa nasi ke sawah. Bang, sabar bang. Abang, pan kita numpang bang di mari bang. Jangan suka kuasa bang, nggak boleh dosa. Apa pan dia ini mah kejabatan dia bang, ini mah harta dia, abang suka begitu. Ji, jangan begitu bang. Berat ini berat. Berat ini. Ji. Nih gua bilang nih kayak gua pikir ini kayak bunglon. Apa bunglon? Gimana nempelnya hijau. Semua rumah tangga jabatan juga harta pada gua. Iya kan situ ini saya sekarang udah ngerti, udah paham. Semua sekarang menjadi palurah. Ya. Cuman itu ada pikirin. Itu si Amit anak siapa? Siapa saya gua cerita. Gua kan mendidik. Kalau dia punya mertua sawahnya banyak nggak bisa kerja, lu malu. Nih gua yang malu. Berarti gua nggak bisa ngedidik. Hah? Aduh, punya encing satu-satunya. Tega. Ponakan sendiri suruh ke sawah, suruh nyari kayu. Ah, bener-bener. Walaupun bagaimana dia itu tetap sebagai orang tua saya. Apa yang diperintah sama dia pasti saya turut. Dan lagi saya cuma dititip sama dia. Baiklah kalau begitu saya akan ke sawah sambil cari kayu. Thank you. Kopi, kopi, kopi. Gua cemplak, gua cemplak. Ah, kayu gua taruh lagi di situ nih. Tadi udah gua taruh situ satu gua hilang. Gua capek masuk ke dalam motongin kayu. Iya sial nih orang. Gua cemplak. Ini gua mau gua biarin. Gua bikin palanya ada di daun barat. Ketoprak, ketoprak. Burung macam-macam apa sih? Gua cemplak, gua cemplak. Tekukur, sein, sein. Woi! Jauh dah. Ji, menjauh dari saya tadi hutan. Aduh. Itu kayu saya. Gimana ceritanya? Yang pendek, yang jangkung, biarin. Asal aja kagak betingin. Sayang aye, sayangnya babe. Bu, kemana nih orang sepi? Ini Pak Bulu mana Pak Bulu ini? Nah, sekarang begini, lu bener-bener demen sama si Jauh. Iya, gue gini. Rencananya saya mau ngelancong lah sama dia lah. Iyalah. Saya penasaran ini. Tuh. Bang Ami kawan aja itu. Tahu kampung lu? Tahu. Sapi ladang. Sapi ladang. Iya. Bapak tahu nama orang tuanya siapa? Pak Cini. Pak Cini. Jadi pegunungan pedesa Deman sono. Kalau dia mah. Terus ini Bang Ami kemana ini? Nah, Lu ngelancong ngapain lu di Ciamis? ini kan kata saya digangguin lagi. Ke hutan. Ke hutan. Biar menjaga macan biar mampus. Mampus lah, besok ke sana dah. Ayo. Lancong. Mau duit? Iya, tenang aja sama gua mau duit. Rumahnya udah bagus. Lah, Dapat beda rumah, Bang. Beda rumah. Begini Neng, saya mau istirahat, baju saya kan pada kotor. Iya. Cuciin. Oh, abang istirahat aja dulu. Iya. Tugas rumah mah saya yang ngerjain. Iya, emak mau di dapur. Oh, iya deh saya sambil ngomongin nasi. Iya, saya jadi udah nyuci ya. Iya. Abang buka bajunya, Bang. Nanti saya cuciin pakaiannya. Mana nih orangnya? Assalamualaikum. Ambil kisah di kampung duri. Badan tersering di kampung orang. Badan terselip di kampung orang. Saya bisa. Kalau sudah dapat beruang-ruang. Kalau sudah dapat saya dapati sayang-sayang jiwa di saya Ini udah aman jasa nih perempuan. Neng, jauh dah. Gua mah, wah kagak seneng dah sama hati gua. Abang kok marah-marah begitu kenapa sih? Saya kan lagi nyuci pakaian Bang Amit. Neng bawa nama, emang Neng udah nikah sama dia, nyuci pakaian dia. Pakaiannya lagi kotor, saya cuciin aja sekalian saya. Udah mau, Neng. Kenapa dibudakin? Mau aja. Belum juga jadi bini, mau suruh dia. Udah sekarang gini lah, mana si Amitnya? Amitnya kemana Bang Amitnya? Coba abang lihat dulu siapa orangnya emang. Udah ini. Capek. Baru 3 lembar aja capek. J, perlu makan. Bang, ya. Abang gimana bang? Ya kan gua disuruh nyari kayu sama orang tua lu. Emang ini di hutan bang? Kan ini di rumah sini juga. Iya, tadi gua di hutan ketemu sama Jauda. Berhubung gua lapar, makan pada kotor, ya pulang dulu ke rumah Jauda. Ya, bang, harusnya mah abang pakai kodok pulang ke rumah ngapain ngelancong? Bilang aja abang mau ngelancong jauh. Iya, si Jauda masih. Saya juga suka bang sama dia. Lu suka? Iya, saya juga mau ngelancong lah. Iya, sekarang gua tanya dulu Jaudanya. Kalau emang Jauda suka sama lu, gua rela sebagai abang, gua ambil silakan. Ya, abang udah jelek-jelekin saya di depan dia. Saya tahu, bang. Neng Jauda, Neng Jauda pilih Bang Amit apa Mardan? Oh, I love you. Ntar kawin aja diajak ambil yayasan, nangis. Udah sekarang lu mendingan pulang sono. Iya. Harusnya lu yang pulang, kan lu suruh nyari kayu, mana kayunya? Bukannya pulang. Amit, Mardani. Kenapa? Lu kurang terima kasih. Gimana? Orang tua udah dipamerkan, dicabut sama orang tua gua jadi orang kaya, lu harga diri lu naik. Seharusnya lu sebagai apa gua hargain gua. Gua nggak bakal ngargain lu. Lu inget nggak, Mit? Orang tua lu semenjak menjadi jadi lurah, apa inget sama orang tua gua? Inget nggak? Oh, jadi begitu dunia udah lalu. Sekarang begini, lu mau pulang apa enggak di sini? Lu yang pulang mah. Lu kan suruh dari kayu, lu pulang. Baik kalau begitu, lu pakai tenaga kekerasan kalau lu Silakan kalau lu mau. Anak baru mau kencuk udah belagu. Dia hidup enak, kaya, senang. Itu orang tua gua. Kalau nggak diangkat orang tua gua. Aduh. Neng, saya ditugaskan sama cik saya kan suruh nyari kayu. Kalau begitu saya pulang dulu, Neng ya. Udah abang pulang dulu ya. Iya. Nanti kalau emang ada apa-apa abang kesini ya. Iya, nanti saya balik lagi kemari, Neng ya. Kalau ada apa-apa nanti juga dikabarin, Neng. Secepatnya Ya, Neng. Takut ada apa-apa sama abang. Semoga ada kabar baik dari abang. Kenapa lu? Ini anak jadi anak kecil. Ini lewer amat lu, nangis mulu maunya. Bang, ini anak kita pulang nangis lagi aja. Emang lu kenapa lagi nih? Mbak. Oh no, Mbak, si Amit lagi, Mbak. Iya kan tadi katanya Bapak nyuruh nyari kayu. Lah dia sono nginep di rumah perempuan ngelancong. Mentakannya Mbak, dia ngomong katanya, lu jangan belagu, bapak lu gua comot dari comberan udah kayak apa tahu Mbak. Iya ngomongnya begitu, iya. Gua udah kesabaran gua udah habis sama lu. Kenapa Pak? Hah? Kesatu, lu juga bisa dibilangin ya ibarat masalah diambil dari kayu malah ngancong gua masih jauh. Tahu aja. Eh si Berdali kan nangis-nangis katanya bisa melancong. Sampai lu nginep kenapa? Ini kayu nginep di sana. Begini Ki, saya di hutan. Saya ketemu sama Jauda lagi nyari kayu di hutan. Saya dibawa pulang ke rumahnya. Halo. Jadi di rumahnya ini pakaian saya kan pada kotor dicuciin sama dia, Cing. Oh, pakaian lu kotor dicuciin. Iya, saya nggak tahu kalau si Mardani ada di rumah. Ini mau begini aja Dani. Ya, Aja bukan tega. iya Cing. Kalau memang caranya begitu, lu angkat kaki dari rumah ini. Cing tega sama saya, Cing. Gua terserah lu pulang kemana ke, lu jangan injak lagi di batang ini. Saya ini ponakan Cing satu-satunya. Saya pulang-pulang kemana, Cing? Saya udah nggak punya siapa-siapa lagi. Bang, ya Allah. Udah jadi dengerin Cicu ya. Kali udah tenang aja. Eh, tuh laki punya pikiran. Udah toh, tenang ya. Kita lagi marah ya. Tenang. Ada yang perempuan. Bang, Bang, abang. Bang, ini ponakan kita, Bang. Abang harus sadar. Ya Allah. Cing tega sama ponakan Cing. Gua mau tega. Aduh, laki gua ya. Sabar, Bang. Iya, Cing. Udah berangkat. Mampun lu, setan lu, monyet lu. Dasar ponakan kurang ajar lu. kalau begini saya jalan sejalan-jalannya. Mana sepi, mana di dalam hutan. Baiklah kalau begitu saya istirahat dulu sebentar karena capek lemes. Saya bang, saya si Hamid bang. Yai, kebetulan. Ini yang kita cari-cari. Yang nama siapa? 20 juta. Nek, Saya bang, nggak usah berbicara. saya bang. Body sama dua tujuan. Nggak bunuh saya bang. Detik ini, jam ini, tetap belum dapat tangan. Bang, Sayang. khawatir, Tong. Ayo kamu ikut Bapak, Tong. Waalaikumsalam. Lu. Lah, ini maknya. Lo ada apa lu tumbenan? Ada di dalam. Emang ada apa? Ada perlu. Ada perlu. Beneran? Iya udah buruan. Lu lewer. Bener mulutnya. Yaudah. Nah, ada tetamu. Nih, aku mau ini mau ngomong sama Jawa Daya. Ngomong apa, Bang? Sekarang udah nggak ada lagi halangan buat kita. Maksudnya? Kita pacaran aja udah, jangan ngadepin si Amit. Maksudnya apa, Neng, si Amit udah mati dimakan macan, Neng. Ngapain ngadepin dia? Bang, Amit. Iya. Bercanda gimana? Orang dia mati kan udah santai, tadi campur dia makan macan lagi. Emang Neng nggak tahu? Mati dia makan macan. Iya datang bang. Ya gila, mau nunggu sampai pelukan nggak bakalan datang Neng. Udah sama abang aja. Ya. Udah mati nggak nyusahin aja si Amit ya. Mana ini? Masa iya sih Bang Amit mati? Bang Amit, saya nungguin abang dateng. Bang, dateng bang. Jangan tinggalin jauh Bang Amit. Bang Amit. Aduh, saya mau nyariin Bang Amit lah. Kali ada di Kedaung. Mak, tanya ke temen-temennya ke mana? Ayo kita ke kota ke kemana ke? Nyariin Bang Amit. Bang, itu bebene saya di mana Bang? Bo, itu pacar saya yang beb di mana? Aduh. Udah saya mau nyariin bebene saya. Nggak ketemu. Pacar saya di mana kali? Nggak takut ngebongkarin tenda doang, udah Bang Amit. Bang Amit. Aduh Bang Amit. Oh, nggak ada. Bang Amit nggak ada. Nggak takut ngebongkar panggung Agita doang. Mpok, itu pacar saya kemana? Oh. Ini Bang Amit. Ini kenapa nangis di tengah jalan? Aku rindu kamu. Ini kenapa pulang ngablongo? Ini Abang Amit bukan. Iya Bang Amit masih nginjek kak. Bang Amit nggak ada yang lecet. Katanya dia makan macan. Abang. Iya. Ceritanya panjang. Kalau begitu kita pulang aja yuk. Itu kakinya kagak dengdek. Oh, enggak. Yaudah yuk. Mohon maaf hadirin penonton, demikian tadi judul cerita Tujuh Sumur. Pembuatan sampai di sini. Teman tuan rumah selamat, kami pun semua selamat, penonton semua selamat. Harus boleh dadang, boleh mandi kembali.